Komið sær, núna ætlum við að búa til dæm súkkulaði smákökur fyrir jólin og hérna, hverjum þykir ekki súkkulaði smákökur góðar og hvað þá þegar maður búin að bæta smá dæm út í þær, það bara getur ekki klikkað. Það sem ég búin að gera hérna að taka til hráefnin og ég búin að taka 1,5 poka af súkkulaði, dæm súkkulaði og saxa frekar smátt. Þannig að maður þarf að hafa þetta bara klárt við hendina og þá hægt að hefjast handa. Við erum hérna með bæði sykur og púðursykur og við byrjum á að þeyta saman smjör og báða tegundir af sykri áður en að eitthvað annað fyrir saman við. Gott að skafa aðeins niður á milli í hrærivélinni til þess að vera viss að þetta sé allt og blandast vel saman áður en að eggið og vaníljudroparnir fara út í. Kveikjum aðeins aftur á hrærivélinni. Þegar að blandan orðin nokkuð létt og ljós, þá bætum við einu eggi og einni teskeið af vaníljudropum saman við. Þegar þetta komið þá setjum við bara þurrefnin saman við og lokum síðan dæmið. Svo getum við móta litla kúlur úr þessu þegar þetta orðið tilbúið. Deigið mjög þykkt á þessum tímapunkti áður en að dæmið fer út í og það á að vera svoleiðis. Síðan tökum við það og mótum litla kúlur á eftir þegar dæmið hefur blandast saman við. Ég lítur svona út, það mjög þétt í sér og svo hefur maður gott að miða við svona tæplega eina matskeið fyrir hverja smákökku og svo bara rúlla maður henni í kúlur og raðar. Það fínt að miða við 5 sinnum 4 á eina bökunarplötu og þetta dugar í svona eins og 1,5 plötu. Gott að þrýsta aðeins ofan á hverja kúlu en svo fletjast þar betur út við bakstur. Þá önnur platan tilbúin og þá að skella í ofninn og bökum þetta við 180 gráður í svona 12 mínútur. Hérna dæm smákökunar komnar á ofninum, búið að kæla þær og þá ekkert annað að gera heldur en að koma þeim fyrir í fallegri skál eða disk og bera fram. Þessar kökur eru ofsalega góðar. Örlítið volgar með ískaldri mjólk. Svona og síðan má sjálfsögðu setja bara restina í box og geyma þar til síðar.